Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Наипаче омый мя от беззакония моего и от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое аз знаю, и грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех твоих и победиши внегда судити ти. Се бо в беззакониих зачат есмь, во гресех роди мя мати моя. Се бо истину возлюбил еси безвестная и тайная премудрости Твоея явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему даси радость и веселие, возрадуются кости смиренная. Отврати лице Твое от грех моих и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, и Духом владычним утверди мя. Научу беззаконные путем Твоим, и нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо во всесожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да содержатся стены иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношение всесожегаемое, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Господу помолимся. Господи Боже наш, седяй на Херувимех, возставивый силу Твоего Сына, Господа нашего Иисуса Христа, да спасет мир крестом и погребением и воскресением Своим, Егоже и ныне пришедша в Иерусалим на вольные страдания, люди, седящие во тьме и сени смертней, приимши воскресения знамение, ветви древес и ваиефинтник, воскресение знаменующе сретоша, сам Владыка и нас по подражанию оних, в предпраздственный сей день ваии, ветви древес в руках носящих, соблюди и сохрани. Да якоже онии, народе и дети, осанна Тебе приносящих, и мы такожде в песнях и пениях духовных животворящего и тридневного воскресения достигнем, в том же Христе Иисусе, Господе нашем, с Ним же благословен еси, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Благословляются ваи сия окроплением воды сея священныя во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Благословляются ваи сия окроплением воды сея священныя во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Благословляются ваи сия окроплением воды сея священныя во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Указом Святейшего Патриарха Московского и всея Руси Кирилла.